Assalamu alaikum, hürmetli Kazak eli, Amangede Jakhin, Orkomitet Opozisyonna Politikaya Partiya Alga Kazakstan. Kişe biz özünüz gördünüz, Astana qalasında, Akmola qalasında bizden partiya tirkeuge kuşatlarımızı tapsırdık, tağı da bizge atkaz berdi. Şimdi biz oğan toxtamaymız. Biz, mine, bärini, bizde qosılmağan partiyalar bär bizde qoldoğa çaqıramız. Sosun, mine mınau 25-ci qantarga biz mitingge eskertu berip atırmız. Mine artımızda Astana qalasının akimatı tur. Өзіңіз көріп тұрсыз, ана Нұрсұлтан деген названиясын алып тастап, Чуланда жатқан шаң-шаң деген Астана деген сөзін атып алып шықты. Так стремительно меняется у нас политическая жизнь в стране, что аж смешно, они даже не удосужились новое название переделать вот это все название. Енді жаңа азаматтар айтты ғой, біздің ана митингінің қандай мақсатпен, қай уақытта, қайда өтетінін сонымен қысқаша айтып кетейін. Біріншіден бұл талаптар ана президент сайлауының болмауы. Екіншіден, қазіргі құрылып жатқан бүкіл саяси партияларды тіркеу. Үшінші, қаңтар уақиғаларын халықаралық тексеру, зерттеу. Төртінші, барлық саяси тұтқындарды босату, бостандыққа шығару. Болатын жері Жеңіс проспектісі мен Абай проспектісі, Бегелдинов пен Желтоқсан қиылысында. Сол жердегі жазғы алаңқайда. Сол жерде болады 25-ші қазан сағат 12-ден 14-ке дейін. Міне осыған азаматтардың барлығы өздері естіп, біліп, қатысып, үнін шығарады деп біз сенеміз. Сосын біздің айтатынымыз енді қазіргі осы тұрған алдарыңызда тұрған азаматтар негізінен Алға Қазақстан оппозициялық партиясын құратын азаматтар. Соның ұйымдастыру комитетінің мүшелері және ынтал топтың мүшелері. Барлығы да қазір күресіп жатыр осы бағытта. Қашан бізді тіркегенше оларға тыныштық бермейміз. Түбінде бәрібір біз тіркелеміз, оған ешқандай күмән жоқ. Біз тіркелеміз!